Niam uas puas tas mus mus sim ob peb zaug rov qab los lawm na. Ib zaug no saib yuav los li cas. Tab sis mas ua kuv luag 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 kuv plab mob tag li tiag. Kuv mas zaum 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 tej pob zeb no txi nruas tas li sub. Pob zeb no tshuab li tshuab thiab na. Peb nyob tim no ces peb tsis pom nram hauv kiag li os. Nim paub, puas tas tias kom txhob mus no koj pheej yuav mus es. Koj es ua kuv luag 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 kuv twb yuav luag tuag saum no na. Ntshai li ntshai no ho. Mus tau los tsis tau lauj, ib zaug no na. Nim no seb yuav hu kom leej twg pab. Twb los tsis laib tag tseem pom zeeg noog thiab mas xav luag. Tab koj twb tas qua ob yam mus ntshav no los ho. Pom, tuaj plhawv tuaj plhawv mus hauv no lus seb. Koj puas paub tias wb ob tug nyob saum no wb twb tsis kav nti los ni no los yog nim no wb nim kav tuaj lawm. Nim no mus tau los tsis tau lawm na, hauv no tob tshaj plaws li nws tsis kav los. Txhaj dhau rau hauv na. Ob yam nyob no twb tsis kav sawv pab koj cas na. Nim no los tsis laib lawm na. Pob zeb pob tsuas nkaus li os. Puas tas mus mas tsis pom pob zeb pob tsuas ces no los. Zaum no saib koj los cas. Ua zoo zoo li cas. Dhau ib theem os. Ntshai. Koj txhob ua pliam kuv kom kuam koj kuv poob hab ces. Es koj mas txhaj. Xav dhau. Peb ces nyob saum no ces yuav los pw xwb. Ua cas koj tsis nqa koj lub kauv tuaj hab? Cov niag no ces haj kav mus mus ho kuv ces tso ntau kom mus puab pem ua txhaj thiab zaub mog pem koj. Yus saib los ob xeeb mas. Cov pob zeb no zoo no tab sis mas nim nyob thawm no thawm. Mog peb mas nyob nram dab zog koj me. Ua lawm txwv mas ua lub xab mob tag nrho lawm txwv zaum pem koj. Lub xab cuav yeej tsis nram hauv mas yuav. Cas tau tuaj plhawv koj yom? Tau tuaj plhawv ho. Nyuj mus kawg kiag li. Tej no na, tau luag li na. Nej moog mas. Yog ib zaug no ces tuaj tau xyov yuav li cas thiaj mus tau thiab los. Hnub no mas kuv mas ntshai tshaj plaws li na. Nim no mas tshee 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 tsuas pom hauv dej tas li tas li xwb. Nej saib no rau nram hauv seb puas tob thiab. Tob tshaj plaws li na, peb los tim no los na. Nyuaj mus tshaj plaws li na. Nws ko mas nce mas pob tw ntev ntshaav. Ib pliag tso wb ob leeg thiab wb ua cas no. Txaus ntshai heev li os lawm. Os, koj poob mas yeej tuag tuag xwb os. Niam ntawd mas nci ua quaj lawm mus li tiag. Mus koj na. Txawm koj thib koj mus ntej. Koj tsis mus ntej, ib pliag kuv mam los. Nej mus nej tag kis kuv mam los. Mus mas, kuv ces niam ntawm no ua tig mus no tid ntshai zoo nkauj dua puas. Tab tim sau koj es twb tsis kav sawv los. Tsis yog pob. Ub, cov ob niag nram nraud tsis paub los li ne. Hnub no mas ntshai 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 ib ce mas tsis muaj nqaij tas li lawm. Lub no tseem siab tshaj thiab. Hab tseem mus lub niag loj loj tid hab ntshe haj yam. Lub niag no ces thooj nkaus lub niag neeb nyab si. Koj kav tsij plhawv los peb mam txais mog. Tej nej zoo zoo tso zis tuaj mog. Txog de ces tso zis tuaj mog. Ntawm no tsis tshua nyuaj, puas tau pem mas nyuaj tag tag li. Yog ntawm koj tsis tshua nyuaj. Ntawm koj lub daiv koj twb nkaus. Ntawm koj twb tuaj na. Tib tsam peb lug tib tsam ua zug sub ne. Yog ua hos. Peb yuav mus noj fawm xaus tas las xaus. Yuav mus xaus mus saib tej qhov ncauj. Koj ne, ua ua koj ho ib plag kuv tso qhov kws puas tab koj mus koj sim ob zag ob zag koj ntshai koj luag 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 tsis tau ua. Xyov yuav cas lawv ho nyob tim ko ntev luaj tiag. Lawv mus tuav qau noj lawm. Thaum twg mus txog tsev mam li xam tuav qau noj niam. Tais lawm. Es no peb txuj kev yog txuj tim ko xub hav ko. No peb lub zos lub tid na. Ub, cas nram tej no muaj muaj quav dab tsi os, quav plis puas yog? Quav plis los ho yog no yog quav plis. Quav plis quav ntsoom, quav plis quav ntsoom. Lub ntawm no dua nram hauv mas ntuj, siab tiag tiag li. Tsis kuv lub siab pom cov no, vim yog kuv ntshai ntshai os. Nkag los, nkag los na. Koj tsis txhob xav koj cia nkag, nkag tid los. Khuv xim peb nyob tim no lawm peb ntshe tsis pom thaum uas koj nkag nkag los rau kab tom ua zoo zoo ntua ntawd lawm. Txug pem no los xuab koj mas saib mas nws saib tim ko los tshaj tim no los tshaj, lam muaj ntoo muaj xyoob. Es koj, ntawm no tsis muaj xyoob no nyob. Koj mas niam thov lawv kom lawv sai sai li los, lawv tsis los koj twb tuaj los koj ib leeg xwb. No, peb lub zos yog lub tim ko sav, ua cas puas tab hais yuam kev lawm os. Qhov tseeb tiag peb lub niag zos es ntshab ntshab. Hnub no mas tuaj ua si mas lom zem kawg tab sis mas ntshai ntshai.